Salam serakup ngagai bala bumi kenyalang sehari tu begulai enggau aku Emmanuel Ruben ba dalam segmen Lansa Berita Iban edisi ke 17 November. Komiti Khas Tanah Hak Adat Bumi Putra NCR deka dipadu enggau mayuh agi awak mutar ke semua isu ti bekaul enggau tanah NCR. Chairman Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas madahka perkara nya diatur ngambi ke komiti nya ulih mutar ke isu sentang tanah NCR nya enggau chakah agi. Beduduk enggau nya, iya mega madahka atur deka diguna dikena kanun tanah ba negeri tu lalu pengawa nya penting ngambi ke hak tanah NCR nya ulih diputar ke enggau jampat. Iya mansut ke jako nya rembau nyimpul jurai jako iya ba Aum Kunsil Negeri Sarawak ke-18 ba Kuching. Kelimpah ari nya, iya madah perintah negeri numbuh ke komiti nya dikena berati ke perambu ti pemadu engkeman serta ngiga cara dikena mutar ke isu hak tanah adat ti bekaul enggau pemakai menua serta Pulau Galau. Dikena nyapai juluk nyadi sebengkah negeri ke ngembuan penatai pemisi ti tinggi ba taun 2030, mayuh bengkah bidang ekonomi mesti deka diubah seriris enggau pengerembai perengka teknologi ketebal agi ba sektor betanam betupi. Beduduk enggau perengka teknologi kemaya hari nya, hasil ari betanam betupi ulih ditambah agi nengah cara betanam betupi ti moden lalu ukai semina bepanggai ba cara tradisional enggau ngenatai ke hasil ti belipat enggau penatai ti tinggi ngagai raban betanam betupi. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas madahka perintah seruran numbuh ke mayuh kampung agro betanam betupi ti ngembuan mayuh macam perengka guna moden ngambi ke ulih ngangkat ke sektor betanam betupi ba negeri tu. Berindik enggau nya, ia madah perintah Sarawak berati ke perkara nya enggau serius kelebih agi sektor betanam betupi tu lalu mayuh bengkah cara dibantai ke serta nambah ke perengka infrastruktur ti ulih nyungka pengawa betanam betupi nyadi sumber ekonomi ti chakah dudi hari. Menteri Betanam Betupi Moden Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Dato' Amar Douglas Uggah Embas madahka perintah negeri udah ngemendar ungkup 223 juta ringgit dikena nyungkak sektor betanam betupi. Ku iya madah, ungkupnya disediaka perintah pusat enggau penyampau ungkupnya deka dibantai ke sepengudah aum diatur enggau opis perintah besai. Berebak enggau nya, ia ti nyadi sapit Kepala Menteri madahka ungkup ti udah dikemendar ke nya deka diguna mantu ngangkat ke tikas pengidup orang ke betanam betupi enggau orang berikan ke bisi ba negeri tu. Ia berjakuk munyinya rambau nyimpul jurai jakuk ia ba Aum Kunsil Negeri Sarawak ke-18 ba Kuching. Beritanya tadi ngujung ke segmen Lansa Berita Iban. Aku Imran Ruben. Terima kasih ngau ngarap ke kita seruran begulai ngau kami ari tvsarawak.com anytime, anywhere.